Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować aromatyczny, soczysty, bardzo smaczny schab ze śliwką, który wcale nie jest trudny do zrobienia. Trzeba najpierw namoczyć suszone śliwki w zimnej wodzie albo w zimnym piwie. Można też, tak jak ja, wymieszać suszone śliwki z suszonymi figami. Potem po 1-2 godzinach można rozpocząć przyprawianie mięsa solą, pieprzem wymieszanym z listkami laurowymi. Pieprz i listki laurowe trzeba wcześniej roztłuc w moździerzu. Pieprz może też być osobno świeżo zmielony. Opcjonalnie czosnek, który trzeba przecisnąć przez praskę, a obowiązkowo majeranek, który nada tej potrawie takiego mocnego i charakterystycznego aromatu. Kiedy mięso jest już przyprawione, można wyciąć w nim kieszonkę za pomocą noża kuchennego. To powinna być kieszonka o szerokości około 2-3 cm i nie wolno jej wycinać przez całą długość schabu, tylko trzeba zrobić to tak, żeby ta druga strona została nieprzecięta. I teraz można ten schab nafaszerować suszonymi śliwkami wymieszanymi z suszonymi figami i z całymi ziarnami ziela angielskiego. Na przemian mocno poupychać tak naprawdę ile się zmieści. Mięso jest już przyprawione i dobrze upchane za pomocą suszonych owoców, więc teraz można już je przełożyć do rękawa do pieczenia. Dzięki pieczeniu w rękawie schab ze śliwką będzie upieczony równomiernie i też pozostanie soczysty. Z jednej strony trzeba od razu ten rękaw do pieczenia zawiązać szczelnie za pomocą takich specjalnych zacisków, które są dołączone przez producenta, a jeśli ich nie ma, to oczywiście za pomocą jakichś sznureczków odpornych na działanie wysokich temperatur. A z drugiej strony jeszcze przed zawiązaniem trzeba włożyć szklankę z piwem i wlać je tak, żeby zanurzył się w nim schab, ale jednocześnie oczywiście, żeby nie wylało się poza rękaw. I oczywiście również szczelnie teraz trzeba to zawiązać i tak przygotowane mięso w rękawie do pieczenia można przełożyć do piekarnika. Jeśli nie pieczecie w rękawie, oczywiście też można taki schab upiec. Trzeba po prostu tym piwem podlewać go w trakcie pieczenia, najlepiej co 20 minut. 180 stopni Celsjusza, góra plus dół albo specjalny tryb odpowiedni do pieczenia mięs, a czas pieczenia 90 minut na każdy 1 kg schabu. Po upieczeniu mięso można od razu podać na ciepło, pokrojone w plastry o grubości około 1 cm albo wystudzić i potem kroić w cienkie plastry, serwując jako smaczną przystawkę albo dodatek do kanapek. Dzięki za uwagę. Więcej przepisów znajdziecie na dorota.in.